Hi everyone, welcome back to my channel Pink Lime. So අද ඔයාලට මම අරගෙන එන්නේ first fridge restock එක. ඉතින් before we left for the December holidays, ඒ කියන්නේ for 6 weeks විතර අපි holiday ගියා. ඒ යන්න කලින් I completely deep cleaned the fridge, and I emptied everything out. ඉතින් මං හිතුවා මට හරිම සැටිස්ෆයිං thing එකක් තමයි ෆ්‍රිජ් එක රීස්ටොක් කරන්න පටන් ගන්න එක because it's getting cluttered very easily. ඉතින් මං මේ විදියට මගේ first shopping run එක for 2026 කළායින් පස්සේ මෙන්න මේ විදියට තමයි මගේ ෆ්‍රිජ් එක රීස්ටොක් කරගත්තේ. ඉතින් මං ඔක්කොම meat products freezer section එකට දැම්මා. So usually we do weekly shopping and මේක අපේ first shopping run එක. Like it's a different feeling because there is something about a clean fridge and fresh food that makes coming home feel completely again. This restock is just only all about easing back into routine after holidays. ඉතින් මේ වගේ මගේ essentials like yogurts and sauce වර්ග සහ mustard paste is essential for me in all my cookings. And salads අපිට රෑට ඩිනර් එක ප්‍රෙප් කරගන්න සැලඩ් වගේ දේවල්. මිල්ක් එකක් ඉතින් essential නේ ඕනෙම ගෙදරකට. සහ මෙහෙ සමර් එක ඒක නිසා මං ගොඩ කොකනට් වෝටර්, ඔරෙන්ජ් ජූස් වගේ දේවල් ගන්නවා. දැන් ඒ මං ඒ තිබ්බ හෝල් චිකන් එක ඒක roasted and cooked, all cooked and ready to eat. ඒත් මං ඒක ෆ්‍රිජ් එකේ දැම්මා මොකද we are going outing for this weekend. ඒක නිසා මට ඒක අද ඕන වෙන්නේ නැති නිසා. ඊට පස්සේ මං මගේ බටර් එක රිස්ටොක් කරගත්තා. Western Star තමයි my favorite brand එක. ඊට පස්සේ මේ මං ගෙනාව චොක්ලට්ස් වගයක් from Sri Lanka. ඒවා ඇත්තටම ගෙනාවේ අපිට කන්න නෙමෙයි ෆ්‍රෙන්ඩ්ස්ලාට. ඊට පස්සේ තල කැරලිත් මගේ ෆේවරිට් thing. ඉතින් ඔන්න ඔය විදියට තමයි ෆ්‍රිජ් එක රිස්ටොක් කළේ. See you in the next video.